Mator sakalangkong dâ' rèng seppo, tarètan, kanca, salèngghi bâbâna ta'arof kaaposan. Jhughân manabi bâdâ kalèrona bhâdhân kaulâ sakalowarga sareng beserta rombongan ta' langkong nyo'on sapora. Dâ' rèng seppo, tarètan, kanca, sapora manabi bâdâ tempat otabâ tor-ator sè lo' samporna. Sadhâjâ. Pasar laju bulâ, adâ' ca'na.